Ha, nyoe ka tamulai lom, nyoe khusus tateurimong teungku-teungku meutuwah, panglima-panglima muda, mandum wilayah droeneuh wajéb tapeumulia. Kareuna droeneuh kon bansa hina, nyang tem beujuang lom nyan kon bansa hina. Nyoe bansa-bansa peujuang wajéb tapeumulia. Jeunal Keumala. Jeunal Keumala, tamong. Ka lôn cok. Ha, nyan ka beugabong, ka jeuet berarti. Oke, Jeunal ka neutamong inoe, kru seumangat keu droeneuh. Peue na panglima muda di sampéng? Panglima muda awai sampéng, Bang. Oh, jroh. Jroh, nyoe ka neutamong di dalam siaran langsung. Peue nyang jeuet neusampaikan, sampaikan laju. Teubuka, hana meudaleh. Peuturi droe. Ina ka perjuangan. Perjuangan saban-saban tateupeue ka dikhianati oleh sistem pengkhianat nyang ka teujadi di Aceh. Inoe talanjut deungon keukuatan rakyat lé, tameusaboh bansa lé. Tameusaboh lé bansa bansigom donya. Ruweueng people power jeuet tabicarakan teuntang perjuangan. Tapi meunyoe hana tabeugrak, seungab lagée teupeuleueng panyöt, ka keuh habéh, habéh mandum. Nyang seunang peuté pengkhianat. Nyan nyang seunang peuduroe. Nyang meunan Teungku. Jroh, Teungku. Jroh. Siap. Pat droeneuh. Sampaikan bacut. Na di kawasan Pidie, Pidie, Sillie. Jroh. Mantap. Penting pengkhianat peuhanco ilée. Hanjeuet lé biarkan. Laén beurangkapeue jeuet tapeugah. Meunyoe nyan mantong na, sapeue hanjeuet tapeugah haba. Oke, teurimong gaséh ka jeuet tamong dan tapreh rakan laén nyang tamong. Jroh, Raja Indra sedang menonton, Mustawali sedang menonton, Iqbal sedang menonton. Silakan tamong, ka jeuet tamong keulayi. Ho Panglima Muda Muzakir Daud. Jadi, uroe nyoe bebas taberbicara nyang sangat penting. Bak 6 uroe raya, neusipeue bahasa nyan duek pakat ilée. Kon tagerakkan people power, nyan teuk na masa tagerakkan. Tapi nyoe taduek pakat ilée, tapeukuat barisan ilée. Tapeukuat barisan ilée, seumoga soe-soe nyang meuhadang, asai meukaleueng, kaleueng kali nyoe. Nyang meunan. Jadi hana lé tadeungoe bang kali nyoe bahwa bansa Aceh wajéb bangkit. Armiadi Mahmud sedang menonton. Silakan tamong laju. Nyoe siat mantong, nyang penting tiep malam nyoe teutap tatamong bak siaran langsung untuk tabri thée. Tabri thée bahwa 6 uroe raya taduek pakat rayeuk bansigom donya. Soe-soe nyang na watée neumeulangkah bak 6 uroe raya nyoe akan tabri thée. Maka meunyoe peureulée neusambong hubungan untuk neujak, neukirém nomor WA droeneuh bak nomor WA lôn, atawa bak cara-cara nyang kana, nyang na hubungan ureuëng droe nyang kana lam Duta Revolusi Rakyat. Pakon tapeugét duta? Nyoe adalah ureuëng nyang tem dong di garéh, di saf phon. Nyoe geutanyoe mansaboh mandum wilayah kana duta-duta geutanyoe dan tapeuramé. Geutanyoe hana beda-beda, seutara teuh mandum, hana keutua, hana sapeue. Geutanyoe droe teuh mandum. Soe nyang jeuet keu duta nyan keuh bansa. Bansa nyang siap dong ikeue, peue mantong risiko tacok beusama. Nyan keuh nyang tamaksud, soe mantong nyang siap, neukirém nomor WA. Nomor WA lôn 0812 20 55 4377. Jeuet soe nyang ka teupeue, tulông tuléh siat sinan, beujeuet cok. 0812 20 55 4377. Ha, nyang kira-kira beutôi darah Aceh, bansa Aceh, nyang siap bersama-sama. Kirém bak WA, tapeuduek duta. Seumoga duta nyoe beumeusigom donya, beuramé, dan beutamah ramé tanyoe. Karena teuntra GAM kon 3 ribèe, bèk jak peugah lé Putih Muzakir Manaf nyan. Bèk jak meuseunang-seunang. Teuntra GAM meuploh ribèe, gohlom tatamah bansa teuh nyang ka rayeuk-rayeuk. Nyoe peureulèe teupeue. Jadi, payah talakèe tanggung jaweueb bandum awaknyan. Peue alasan jak peugah teuntra 3 ribèe? Peue jak meuseunang-seunang awaknyan? Nyoe peureulèe tamandum poin-poin talakèe tanggung jaweueb. Ha, jadi nyan harôh neuteupeue lôn droe mandum. Jadi bèk na ragu-ragu. Asai tabeudôh saban-saban, saban-saban tahadapi. Bèk neuyue bak ureueng-ureueng padub droe, bèk jeuet peunonton ureueng droe. Singoh watèe ka gagal, peugah nyoe peugah jéh, bèk. Geutanyoe beuna rasa geuteupanggilan. Lôn nyang ka tuha mantong rasa geuteupanggilan. Pakon aneuk-aneuk muda dum? Ho dum aneuk mahasiswa, ho santri, ho generasi muda, beudôh saban saré. Tapeuramé, tapeulé. Seumoga ék tagoncang donya. Seumoga ék tagoncang nasional, ék tagoncang bansa teuh nyang peungkhianat nyoe beureulèe. Nyan nyang peureulèe peugah. Hanjeuet tabiarkan awak dimeuseunang-seunang, aci kalon. Diawét-wét keudroe, dimeuseunang-seunang, ék kapai teubang jak woe, dimeueuforia, pajoh teubu mewah-mewah, éh bak hotel mewah. Geutanyoe teuntra-teuntra di lapangan ngeubreue untuk siuroe dua uroe hana soe kira. Nyoe lam peujuangan, keucuali awaknyan dasar memang peungusaha. Hana payah takheun sapeue keu gob, peungusaha. Nyoe sama-sama teuntra. Inoe ka jeuet keu panglima pramuka, dimeuseunang-seunang deungon keukayaan. Seumeuntara teuntra-teuntra hana soe peureumeun, tanggong jaweueb pat? Nyoe peureulèe peugah. Tanggong jaweueb pat? Bèk dimeuseunang Abu Darda padub droe, Darujini padub droe, Muzakir Manaf padub droe. Nyang laén teuntra nyang muprang gagah-gagah lagoe na hana lé yum. Uroe nyoe, bèk tapeugah rakyat nyang bantu. Bèk tapeugah ureueng lam rantô. Bèk tapeugah nyang laén. Nyan nyang sajan lam geutik, ié barokon nyang teurakhir bak 2004 untuk didamé, hana lé boh yum. Karena sampéng awaknyan ka laén, ka Cina, ka Batak, ka hana soe-soe dum. Nyoe meuneupam ureueng droe. Jadi nyoe dasar, kon hana dasar nyoe. Gerakan keu rakyat. Talakèe pertanggungjawaban nyan mandum. Nyoe nyang paleng thèe ureueng droe. Hana peue kuatir, ka lheueh peugah, beudôh. Bèk neuyue beudôh sidroe dua droe. Peue hék tabeudôh sidroe. Lagèe ureueng nyan, lagèe tapeugah, tameuramien, tajak, tameupok sama-sama tanyoe nyang teuzalimi uroe nyoe. Peue nyang peue-peue tapeugah perhitungan sigoe deungon keukuatan rakyat. Meumandum bèk talawan keutika rakyat nyang beudôh. Tapi bèk nak beudôh padub-padub droe. Kali beudôh Tripoli, ka ipeugah makar. Kali beudôh GAM Bangkit, ka ibeudôh nyoe jih. Karena hana teunama rakyat. Nyan dikira keulompok, yue drop di awaknyan, yue peugah nyan makar. Peue neuteupeue lé ureueng droeneuh nyan ban jeuhet keu awaknyan. Mantong tapeugah nyan hanjeuet kheun-kheun keu awaknyan. Nyan ban ka dizalimi bansa. Peunjajah nyang keu awaknyan nyoe leubeh rayeuk daripada peunjajah nyang biasa. Neupham di ureueng droeneuh. Maka uroe nyoe wajéb bagi bansa Aceh beudôh. Beudôh di bansa Aceh. Nyoe nyang jeuet lôn sampaikan sabe-sabe. Lôn meuhabéh watèe. Lôn peungon ureueng droeneuh. Nyoe ateueh nama bansa, nyoe ateueh nama nasional Aceh, nyoe ateueh nama peujuangan tapeugah haba. Hanum-Hanum Najwa sedang menonton. Junaidi Adi sedang menonton. Tamong mandum, na watèe bacut teuk nyoe. Na watèe 15 menit teuk. Keutika hana meuteumé tamong, maka neusampaikan bansigom donya nyang na ling-ling ureueng droeneuh bahwa na Moro rakyat taduek pakat rayeuk lagoe na bansigom donya. Nyan nyang peureulèe pham. Mewakili ureueng-ureueng droe jak. Jak untuk tepat akan tasampaikan, maka peureulèe cok nomor telepon keutika memang ingin bersama-sama. Meunyoe hana peureulèe ingin bersama-sama, hana peue cok telepon, hana meudaleh. Tapi jak untuk dukung-dukung mantong pun hana meudaleh. Nyang penting peuramé, peulé tanyoe. Seumoga talo pengkhianat. Talo nyang peuti-peuti pendukung penjajah nyan, talo. Tapi meunyoe padub-padub droe, teuntèe talo tanyoe. Karena sistem pengkhianat kong, awaknyan ka le péng, awaknyan ka igop partai, karena anggota nyang lieh-lieh punggong awaknyan. Nyang beuteupeue lé ureueng droeneuh. Maka keutika rakyat bangkit, nyan mandum akan gadôh sistem pengkhianat. Tatôb partai-partai yue, tasegé laju. Tasegel geudong wali laju. Nyoe nyang peureulèe peugah syedara-syedara lôn. Nyoe adalah gerakan rakyat. Hana peue kuatir. Bèk jak meuhiem peugah lé bendera ka 17 thôn. Pane jeuet bendera ka lôn peugah. Meunyoe toh ka tatamong lam otonomi. Hana lé bendera meunyoe ka tatamong lam otonomi. Hana lé bendera meunyoe ka meunyeurah. Peue nyang meuhiem sabe-sabe nyan? Preh lé bendera, preh lé bendera, wen meuseunang-seunang, meukhém-khém. Timoh hawa awak nyan laju. Tiep thôn nyang na pike jabatan, nyang na pike péng gaji, nyan nyang na pike. APBA, APBN, ataupun peue dum, nyan nyang pike. Meuhiem lé bendera, meuhiem lé 70-30, meuhiem lé ini, meuhiem lé itu. Ka jeulaih 17 thôn nyang ka ipeungeut lagoena. Meunyoe beutôi awak nyan dipeungeut oleh Jakarta, pakon han diserukan laju rakyat untuk beudôh? Diserukan mandum partai-partai politik awak nyan dum. Itôb partai-partai keudeh, beudôh ateueh keukuatan rakyat. Pakon han diserukan? Meunyoe beutôi-beutôi nyan dipeungeut di Jakarta. Memang awak nyan sama-sama ka ipeungeut. Keunan dipeungeut oleh Jakarta, Jakarta ipeungeut bansa. Peuté pengkhianat peungeut bansa. Nyoe nyang teujadi. Tapi awak nyan meuseunang-seunang sinan. Dimeueuforia sinan, nyoe han jeuet teurimong teungku-teungku meutuah. Aceh kon atra awak nyan, muprang bansa kurban 30 ribèe, tinggai aneuk yatim, tinggai janda. Kon yue peukaya ureueng nyang padub droe. Nyoe harôh neupham di ureueng droe. Nyoe keutika hana tatuntut, geutanyoe dosa. Peunrupeue ureueng droe, harôh tuntut, harôh lakèe peungadilan. Nyoe, nyoe ikot salah nyoe tabiarkan nyoe. Kiban nasib janda, kiban nasib aneuk yatim, kiban nasib teuntara-teuntara nyang polos-polos, nyang jujur-jujur, nyang ikhlas lam peujuangan, ipeungeut di awak nyan. Uroe nyoe ikeuneuk beudôh ka hana cara lé, kareuna awak nyan kana keukuatan, dihadang, dihalang. Maka beudôh keukuatan rakyat meusigoe. Bèk neujak ateueh keulompok-keulompok. Kareuna ipeugah antuek nyan adalah keulompok peungacau. Bèk neupeugah, jak ateueh nama rakyat, apapun risiko tatanggung jaweueb beusama-sama. Nyoe nyang peureulèe neupham syedara-syedara lôn. Jroh Teungku Sofyan Kadiri, nyan sang di wilayah Kalimantan, atau Sulawesi, atau pat nyan, daerah Sulawesi ngon salah. Teungku Saputra sedang menonton. Silakan tamong laju. Hana meudaleh tamong watèe na bacut treuk. Deuh hana tapeupanyang, kareuna itu tetap na diskusi Zoom, na diskusi Google Meet, Google Meeting, Google Meeting. Maka peureulèe neukirém nombor-nombor telepon ureueng droeneuh, agar jeuet neuikot Google Meeting nyoe, jeuet tabahai leubeh akurat lom. Nyoe teubuka hana peue khawatir tanyoe, kon tameu'en keukerasan, nyoe meu'en ateueh nama rakyat, ateueh nama bansa, hana peue khawatir. Hana peugöt keukerasan sinan, hana peugöt bermacam-macam nyang berbentuk keukerasan. Geutanyoe punya hak bansa Aceh untuk talakèe tanggung jaweueb bak peureute-peureute nyan dum. Nyoe harôh neupham di ureueng droeneuh. Jadi hana peue keu khawatir. Tapi meunyoe tajak keulompok, mudah that dihadang. Nyoe tajak padub-padub droe mudah-mudah dihadang. Ha, maka uroe nyoe geutanyoe tanpa tapeugöt keukerasan, tajak tademonstrasi kheun. Tajak peugöt keukuatan rakyat kheun. Tapeutrang bak bansa, tapeutrang bak nasional, tapeutrang bak donya. Bansa Aceh hana siap teurimong lagèe nyoe keuhidupan di Aceh, diyueb peujajahan, diyueb peungkhianatan. Hana keuadilan, hana sapeue-sapeue, hana keupastian, sapeue-sapeue hana. Nyoe nyang peureulèe tasampaikan di tanyoe. Han akan meulanggar huköm, syedara-syedara lôn. Bèk teumakot, asai beusaban sari teuh, tapike beusaban-saban. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Maka dasar nyoe keuh lôn himbau ureueng droe, taduek pakat rayeuk meusigom donya ilèe. Hasyim Yusuf, ah, yang benar, Pak Bos. Nah, ya benar, asal kita bergerak tanpa ada kekerasan di situ, kita menuntut keadilan, kita menuntut secara internal yang sudah dikhianati, enggak ada masalah. Kita minta pertanggungjawaban. Yang penting, jangan sampai terjadi kekerasan-kekerasan, membawa alat-alat yang membuat kekerasan. Itu aja yang kita jaga. Enggak ada masalah, Teungku Hasyim Yusuf. Enggak ada masalah. Kita siap. Apapun resiko, kita siap tanggung. Enggak ada masalah. Memang hak kita sebagai rakyat, sebagai bangsa, untuk minta keadilan, minta kepastian. Jangan sampai kita ditipu terus. Ditipu sama pengkhianat-pengkhianat itu. Ha, begitu Pak Hasyim ya. Ha, Pak Hasyim di mana? Di mana? Dari mana? Peue Aceh, peue kon Aceh? Enggak ada masalah. Kita bicara internal ni. Masalah Aceh kita bicara. Ha? Kita masalah internal kita, kita dalam sejarah punya perjuangan panjang, korban orang 30.000 lebih. Kemudian damai yang enak hanya orang berapa orang saja. Nah, itu yang enak. Maka kita nggak bisa terima. Apa pun resiko kita nggak bisa terima. Nah, begitu, Pak Hasyim Yusuf. Kalau mau diskusi, silakan masuk. Nggak ada masalah. Ini adalah tempat terbuka, live. Secara dunia ditahui ini. Nggak ada masalah. Biar tahu wajah siapa. Siapa, kita siap berdiskusi. Silakan masuk, nggak ada masalah. Siapa pun. Mau dari siapa pun, nggak ada peduli. Yang penting diskusi sesuai dengan judul bahwa kita revolusi rakyat dan kita duduk pakat bak tanggal 6 hari raya. Itu aja. Itu judul diskusinya. Hantu Rimba sedang menonton. Saleuem Murdani, nyang peureulèe komunikasi-komunikasi, tanyong bak WA lôn na, tanyong bak Messenger na. Jadi, nyoe tadiskusi dilèe tentang rencana 6 uroe raya. Untuk tapeugöt pertemuan rayeuk, duek pakat rayeuk bansigom donya. Nyang meunan Teungku Saleuem Murdani. Kadang-kadang na nyang jeuet tajaweueb, na nyang han jeuet tajaweueb di sinan. Tapi nyang peurcayaan droeneuh hana masalah. Ureueng luwa nanggroe na hubungi ngon droeneuh presiden. Na mandum, na mandum. Ha, nyan jawaban lôn. Adem sabe. Tinggai 5 menit teuk, tinggai 10 menit teuk, ka tapiôh lé siat. Lôn lakèe meu'ah pada ureueng droeneuh mandum bansa lôn. Nyoe adalah kon keupeuntengan pribadi lôn, nyoe kon geurakan pribadi lôn, nyoe kon geurakan keupeuntengan keuluwarga lôn, nyoe geurakan keupeuntengan bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Nyoe geurakan nasional, geurakan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe geurakan bahwa bansa Aceh wajéb beudôh untuk peugöt perhitungan dengan para pengkhianat-pengkhianat nyang ka jieb darah para syuhada, nyang ka jieb darah-darah aneuk syuhada. Nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan bak ureueng droeneuh. Hana persoalan. Beudôh geutanyoe secara internal punya hak untuk berbicara peue mantong ateueh hak bansa teuh. Ridwan Za SPD. Semangat untuk keadilan, berjuang demi perjuangan. Kru semangat. Nyoe nyang tamong-tamong lagèe nyang dukung-dukung pengkhianat langsung payah plueng. Ban dikalon Panglima Zakir Daud langsung payah cok. Nyan baru sinoe. Nyoe meunyoe apalagi tacok geurakan rakyat, nyan pengkhianat payah plueng cok silop. Payah tagagai. Nyan rumoh-rumoh payah dikunci, payah mita hotel. Karena awaknyan leupeng, jiéh u Medan, jiéh u Rangkao. Kuasai ju. Fisik-fisik nyan kuasai ju singoh. Meunyoe ka keukuatan rakyat. Hana peue kuatir. Karena péng icok awaknyan kon ateueh ma usaha, kon yah pengusaha. Mandum ateueh hasil damé icok péng dipeungeut rakyat, dipeungeut TNA GAM, dipeungeut TNA inong. Nyoe beuneupeuem sidroe. Nyoe hana diaudit oleh negara, maka taaudit lé tanyoe. Nyan cara. Hana cara laén. Hai lé tapike tapreh-preh huköm nyan, hana jeulaih. Cok huköm rakyat keudeh, peungadilan rakyat. Jroh, subhanallah, seubeutôi jih neupeulée neupaham di ureuëng droe bahwa uroe nyoe bansa Aceh udeb di ateueh tanoh droe, di ateueh tanoh nyang geujok lé Allah keupada bansa Aceh, nyang makmu, nyang subur, nyang segala macam sumber alam na lam Aceh. Tapi kehidupan aneuk bansa deuk troe hana lapangan kerja. Nyoe masalah paleng rayeuk lagoena. Karena itu hanjeuet tapeugöt aturan huköm keudroe. Karena mantong huköm, huköm gob laén. Nyoe harôh neupaham. Nyoe harôh neupaham. Awaknyan mangat dimeunari-nari deungon huköm peumantong milék karena awaknyan le péng. Karena ibagi péng keu awaknyan. Di pihak, maka diyue bék dé ikot berjuang bansa Aceh. Padahal tujuan bansa Aceh memperjuangkan untuk bisa mengatur sumber alam. Nanggroe luwa hana kekayaan lagée kekayaan di Aceh. Tapi nanggroe luwa dibayeue gaji lé pemerintah, ditanggung jawab oleh pemerintah kehidupan bansa. Nyan, saudara, meunyoe geutanyoe jeuet tamat keudroe teuh, deungon huköm droe, deungon neugara droe teuh, kon sekedar gaji biasa, troh bak aneuk lahé, troh bak segala macam, ék tabiayai, saudara. Nyan ban sumber alam nyang geutitip lé Allah Subhanahu Wa Taala kepada bansa Aceh, tapi uroe nyoe ka dicok, ka dicuca oleh pengkhianat padub droe. Nyoe nyang peureulèe neupaham nyoe. Nyoe dasar geutanyoe. Bahwa geutanyoe harôh tajalankan huköm droe teuh, huköm berdasarkan Al-Quran Hadis di Aceh. Nyoe nyang peureulèe neupaham uroe nyoe. Keutika geutanyoe ka tabeujuang keumbali lagèe peue amanah indatu teuh. Nyoe harôh neupaham. Tapi uroe nyoe, seuteulah peujuangan panjang 30 thôn leubeh muprang rakyat, tapi bak ujông dikhianati oleh Peuti Malik dan Muzakir Manaf. Muzakir Manaf sebagai panglima nyang harôh bertanggung jaweueb keupada TNA GAM, TNI. Kon jak cok jabatan jak meuseunang-seunang jih. Tanggong jaweueb, meunyoe meunyeurah, peugah meunyeurah. Bèk jak cok mangat awaknyan tok, jak meuseunang-seunang, jak meuwét-wét abéh nanggroe, jak keulileng keudroe. Rakyat seungsara inoe. Huköm mantong mat, huköm Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 di Aceh. Peugah bendera bintang buleuen, bahai bendera ka lheueh lôn peugah. Bendera wajéb tunggal satu-satu negara nyang berdaulat, yaitu bendera merah putih. Nyoe neupaham. Nyoe kon lôn peugah, nyoe negara konstitusi negara Indonesia. Maka huköm hana jeuet pun dua, saboh. Huköm berdasarkan Undang Dasar 1945. Nyang neupaham. Bèk jak peugah na huköm UUPA, peue nyan kon undang-undang peungeuet Aceh. Hana jeuet nyang beutabrakan huköm Indonesia. Hana jeuet na huköm dua boh saboh nanggroe nyang berdaulat. Saboh sagai huköm. Keucuali nanggroe di Aceh nyoe huköm federal. Negara federal. Geutanyoe lam peudamaian kon federal. Icok damé adalah meunyeurah dalam otonomi. Nyang meuneupaham di ureueng droe. Hana beurlaku bendera bintang buleuen nyan lé. Hana beurlaku, karena meunyoe tapeuduek bendera, berarti nyan bendera simbol negara. Hai bi Indonesia, karena ka ibayeue ngon péng, ka ibayeue ngon jabatan dan seterusnya. Meunan cit undang-undang, hana akan dijalankan UUPA nyan. Karena nyan undang-undang seumeungeut. Karena undang-undang dasar hana jeuet meulanggar dan hana jeuet leubeh undang-undang selain undang-undang dasar 19. Maka u mandum gugur nyan. Nyan bacut-bacut dipeugugur mandum. Rasya Atasya, bèrèh Teungku Chik, lanjutkan. Kamoe di Pidie siap. Nah, mandum bansa lôn di Pidie nyang na neudeungoe su siaran langsung nyoe, neumeusaboh di Pidie, akan taduek rapat cit bak saboh uroe di Pidie, akan tagerakkan mandum. Dan mandum lintas barat, lintas timu, hana keucuali. Baik nyan Pidie, Bireuen, dan Lhokseumawe, Idi, Pasè, sampai troh u Teumieng, Peureulak, u mandum lintas barat, Aceh Tenggara, Aceh Selatan, Aceh Barat, Aceh Jaya, dan u mandum sampai troh ban Aceh nyang hana teuseubut satu persatu. U mandum bansa Aceh, meunan cit lintas teungoh, dari Beuna Meuria, Takengon, dan seterusjih, u mandum-mandum, hana lôn seubut satu. Maka u mandum geutanyoe beudôh, meusapat saboh bansa. Bèk na nyang dipeupeucah beulah lé geutanyoe. Bèk na lé isu nyoe, isu jéh. Geutanyoe isu saboh bansa uroe nyoe. Talakèe peungadil, talakèe peurtanggongjawaban bak peungkhianat-peungkhianat nyang ka dimeucuca, nyang ka dimeukaya, dimeueuforia di Aceh uroe nyoe. Seumeuntara masalah peujuangan hana itanggung jaweueb, masalah beudé kai kokoh hana itanggung jaweueb, masalah teuntra teulantar hana soe tanggung jaweueb. Nyoe nyang peureulèe neupaham di ureueng droeneuh. Jeulaih, geutanyoe tuntutan jih jeulaih. Nyoe syedara, nyang kureueng dari haba lôn, neutelepon lôn. Muphom kan? Neutelepon lôn nyang kureueng. Jroh, lagèe nyan mantong. Kru seumangat, Muzir Meriani. Jafar, Jafar. Nyoe ka sép sijeuem lagèe janji lôn. Ha, nyang ureueng-ureueng nyang kana komunikasi ngon lôn, teuntèe jeuet neuteu'eu bak Zoom-Zoom. Tapeugah haba diskusi leubeh akurat. Leubeh akurat, beuh, leubeh akurat. Ha, maka dasar nyoe keuh, uroe nyoe geutanyoe. U mandum geutanyoe, beuban sinisab lagèe A2, beujroh-jroh, bèk na meupaké ureueng-ureueng ngon korban nyoe. Nyang peureulèe talakèe tanggung jaweueb bak peungkhianat nyang ka kaya raya lagoena, nyang ka dipeubloe peujuangan Aceh Merdeka. Nyan bak awaknyan jeuet, bèk seusama ureueng nyang peugah peujuangan, ngon nyan saléng fitnah-fitnah, saléng curiga-curiga. Nyoe bèk lé. Deungon tapeugöt duta rakyat nyoe, tapeugadôh rasa-rasa fitnah-fitnah nyan. Tapeugadôh rasa seulama jiôh-meujiôh, tapeudong beuban sinisab lagèe dua. Lagèe nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.